Historias de vida, impacte. No, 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 no. No, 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 no. Ey. Volví al maldito pueblo que una vez dejé atrás. Las mismas calles grises pero nadie es igual. Las puertas siguen abiertas, las miradas no lo están. Cada esquina guarda un juicio que no deja de pesar. Los viejos conocidos bajan la voz al pasar. No sé si hablan de mi nombre o si es mi mente la que va dibujando sombras donde solo hay silencio, cargando con un pasado que nunca quedó muerto. Es sensación o realidad, ya no lo puedo separar. Cada saludo tiene un eco, cada sonrisa un detrás. Demasiados enemigos, o quizás demasiado miedo. No sé quién dispara primero, si el mundo o mis recuerdos. Demasiados enemigos, es difícil respirar cuando el pasado va contigo y no te deja descansar. Dicen que estoy diferente, que cambié al regresar, pero nadie vio las noches que me tocó soportar. Hay quien vive del veneno, del rumor y del rencor, alimentando sus mentiras para sentirse mejor. Me fui muy lejos buscando empezar, pensando que nadie me iba a señalar. Pero el espejo viaja conmigo y las dudas también. Los peores enemigos no siempre tienen rostro. Algunos nacen dentro susurrando poco a poco. La ansiedad, la culpa, el miedo, el vacío al despertar. Esas guerras silenciosas nadie las puede escuchar. Demasiados enemigos, uno fuera, otros aquí, aprendiendo cada día a no rendirme ante mí. Si mañana encuentro paz, no será por olvidar, será porque entre las ruinas aprendí a volver a caminar. Si me ves volver al pueblo, no preguntes qué pasó. Solo entiende que hay batallas que nunca hacen ruido, pero dejan cicatrices que también merecen amor.